Amate ya mukuru chinsemo cha bochura ward ya Manga bunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nigo yasokire na kugania gosirwa eliko nyakabaga kumwenia omwanche wabo gosomwana wabo uyo nyatukabaga gosiria obugima bwaye magigayo gotara asinya gitari igendukirete bill ya nyagitari kogenda igoro mono wikachi milioni 3 nigo bana basokire na kubori abantu bonsi bali bwatugania kuya wesokia na gosiria amate yo eliko enia omwanche wabo uyo ogendrete gosobo yo gatabakana obeire gago tangwa asinyagitari aho goikogosira kwaye aserieta Purity Gesare nime yekenyereke iga Kenya memiso wojura ewadi ya Manga ebunga ya Kitutu wa Masabe county ya Nyamira azitokumirana amonenkeje iga ya Ben Moire amono mongino ya Grace Moige abo bagendrete amone moyiga wa matanga bwo komanya umwana wa aserieta Purity Gesare uyu siri bugima bwa yasomo basokano webara umutenyeri eta osomire oikirie SMS ya kabere nere yas chaka January kabakosoka kuru nyumba kagenda akanyora accident musamali umuya kamanyore para kirabarenge gokonya abande babere mbakwete on the spot. Purity akaumia mono mutwe ekero aimo kiguko rugabo akaikibu enyagitari erangabo bagateba mbako nyara bakamoira Nairobi West akabera Nairobi West ebili egatigaro akairu Kenyatta kurengana mone amategeka nigo bagendere ko babagweterenga jenene kubatekana mone bill eyo nyagusira nyara ko bagotigase kinyagitari cyanyara ko bagwetananwa kwenye robo wenya eyo yekire weka chishilingi milioni 3 kaikibu Kenyatta naenda akabekwa ICU private wing nara gatiga chibese chindororo ande bakamoikigo chance general ICU igona babera ICU almost 1 month paka naende buna abete gagosirio bugima bwaye kare ICU one bili gere enene mono tutanyale kureis kiagera tato mwabo igare driver tari monto bwate kibarua kenene akonyora chibese chitindi gokora kende ekondongo kore irinde tonyore nonye ne fees one ebili yetiga erime igere 3 million ye egere to mwana atanyare kurusi bumochwari aira nibu wochanka gaigache koeni nigo barere nchira batemere kuri gihe kibese chikorende wekabono tebaranyora asebono abamatebenkeje igana basani bagendere ko bakuboria bari no moyo wanje wesoke bunenchire yemo yuko basireri konyora ibisagwe bigana ko mwani umwana wabo ase chinchira cha maskani one gendo ndutotagete gaki no bokonyi obokonyi oboga gaki kiro monta se yo koboko erinde tonyare konyora chibese kira kigotokonya ale gosaba abarayi baito ensengima mogusia ndonsi asabeta mwempia itokilipu kisairombane oyo gotoki gwabne ngoko na bengo kene bwati bijuju binge nabo erato konya bara ibaito bons kwa chumura twansere umugavana itonyaribo kimomi toko gusaba tubwate se bakonwobo erinde pen usenanya arega gutimoka kibese gitoke arushi muberari na irubenyo turimbo kigocha tari aibye ko umugavana omongi na Jerusa momanyi egumanle gaki tubwatisi abakongugo museneta kongo mogeni twensi tubwatisi abantu bitu bari willing tubwatisi solicitor general Sadrak Mose tubwatisi egingo reporteri gataseni kya wanjete kya getembe kurigasi kanyereke iga kyanya memisobochura ewadi ya Manga ebunga yabo Kitutu wa Masabe county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara